Yo, what's up, what's up família? Um sta di volta li pa trazer nhos mais um vídeo na canal hoje. Hoje Jocelyn ta txora, sem, ple, sem pressa, chateado com Nena. Cabo Verde, é uma polêmica, é uma polêmica de, de tudo com o mundo. Não tá falando, claro, Cabo Verdeano tá gosta de problemas, entende? Mas hora Jocelyn parece que ia ficar chateado para morrer essa música, que mesmo viu que de Jorge, você tá entendendo? Então ia bem ao público para mandar mensagem, você então nós também hoje ali, não sei coisa que Jocelyn está querendo, está querendo manda é Jorge mensagem, coisa que está querendo de tudo que ele usa ali, você tá entendendo? Então, tá falando para nós subscrever no canal, para nós deixar aquele like, para nós ativar aquele sininho lá de baixo também. Dá conta com nós, ok? Semana de morte também para vídeo para não poder fazer de sem pressa também, ok? Então, não vai. Últimos anos, o que eu tenho mais tentado é estar longe dos problemas e de vir aqui nos stories falar acerca de problemas ou de descontentamentos ou coisas. Então, acabou bem. A você quer ficar longe de problema, então acabou bem. Baixinho, então não vou ficar lá, então manda mensagem na privado, ok? Acabou bem assim, bem público, bem público, de teu coisa que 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 se você entende? E que lá. Que me tem acontecido. E eu fiz o possível mesmo para isso não acontecer, só que esta é uma situação que não acho que foi correta e que foi justa. E eu tenho as minhas razões de sentir como é que eu estou a sentir neste momento, porque quem me conhece sabe que eu luto muito pelas minhas coisas e nem sempre é fácil, e realmente é verdade, não é vitimismo. Mas eu tinha que vir aqui conversar com vocês e eu nem queria que isso acontecesse, mas vai ter mesmo que ser. Há umas semanas atrás eu tive uma reunião com a minha distribuidora musical, que também distribui músicas do Jorge. Eu disse, eu quero lançar no dia 6. Ok, então eu começo ali, problema é aquela música, problema, não sei o quê. Eu falei, eu tive uma reunião com o seu distribuidor que está distribuindo, que distribui música de Jorge também, você entende? Então, continuando. E disseram, sim, nesse dia há vários lançamentos e também o Jorge vai lançar nesse dia. Optei por não lançar nesse dia para ele ter o espaço dele, não que ele precise tanto em relação ao lançamento da Jocelyn, porém eu preciso. Percebes? Eu sei da relevância do Jorge. Tipo, alguém da França, eu vou lançamento, a mim sem querer lança hoje, vou querer lançar hoje, então se vou querer lançar hoje, a minha opinião, tá, mas que tem um problema, você tem que eu vou lançamento, eu vou se música, e sabe, a mim se querer tem 10 lançamentos hoje, então ouvi tudo música, você tem que mas se alguém lança um álbum, então ouvi tudo que é 10 músicas, ou se um dois artistas lança álbum mesmo, então ouve tudo música, você entende? Então a minha tá, é que tem importa de aquele artista, ou que tem importa de aquela música, de que tem importa de aquele artista, de modo que se interagido com o público, você entende? A mim, se lança bom coisa, tá ouvindo, sim mesmo, você entende? Então... Eu sei do trabalho dele, eu fiz parte também da cena dele e ele fez parte da minha. E o meu descontentamento é porque talvez o que ele fez eu não o faria, mas a gente chega lá. E então eu cedi esse dia 6. 6 ou... Eu digo as coisas que eu tenho. A boa, a boa, não, a boa, nunca te faz com alguém, um coisa, entende? Que tá fazendo de mareado. Mas a boa é assim, a boa você, mas boa, se boca faz, ele pode bem fazer. Então, é bota fazer de coração limpo. Se boca faz, é fazer, é só boca tá fazer outro mesmo, você tá entende? Boca bem se bem, mas alguém esta conversava no privado, entende? Você entende? Mas nem opinião é muito tipo da flor. Eu assim já bem fazer aquele violeta, tipo tá job mais atenção também para ele, você tá entende? Que é só para o Jorge lança vídeo e está chateado com aquele ou para ele lança no mesmo dia, para o viu, é visualização, entende? Esse vídeo tem muita visualização, muito mais acima do que Jocelyn, você tá entende? Continuando. 6, 8, e então optei para lançar no dia 12. Optei para lançar no dia 12 porque sei, aquele dia eu não ia chocar com o Jorge e qualquer outra pessoa da Kizomba. Normalmente sabemos que a escolha da data de lançamento influencia muito no projeto, na promoção, na atenção que o público vai ter também. Isso influencia tudo. É aquilo que eu estou falando. A data ku dia, ku projetu, ku atenson, kel-la ka ta inporta. Mi ta atxa ma ka ta inporta, sa intende? Pamodi bu ta odja kantu múzika, ô tipu kantu vídiu, kantu múzika, kantu kuza ki ta lansadu na mésmu dia, má tudu ta tene milhon di viu. La fóra, la fóra na Mérka, pur izénplu, algen tudu algen, ten un monti artista na lansa múzika na mésmu dia, má ta tene milhon di viu, ta sta la di riba, bu sa ta intende? Nton, ami N ta atxa ma kel lansamentu la ka ten prubléma. Mi N ta atxa ma é kel. Tipo, por exemplo, abo ele sa ta xinti ma ele é menos ki Jorge, você entende? Pamodi el ta atxa ma se lansa um som no mesmo dia ki Jorge, Jorge ta pasa-l pa frenti. Não, abo tem ki ten confiança na bu pessoa, você ta entende? Então, é, é kela, ami ta atxa ma lançamento dia, kela ka ta importa, você ta entende? É ka ta da mesmo kel importância ma sima el sa ta fla na vídeo, você ta. E eu queria essa data, porque eu achei que essa data estaria livre. E, e não tem a ver só com ser com o George, podia ser com outros artistas, mas aqui a situação é diferente. É diferente. É uma pessoa que eu considero amiga, é uma pessoa que sabe da minha luta, que eu sinto, que fez parte da minha luta e sabe que é difícil eu conseguir as minhas coisas e que não. Só que, como a falou, no mundo de artista ou no mundo de qualquer business, você entende? Qualquer business. Então, que tem que a nós é amigo, a boinha brother, amigo brother, e trabalha, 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 que é é também que falou trabalho é boinha, brother, trabalha, trabalha, eu vou fazer de bom, vou fazer de meu, amizade que tem nada a ver com o trabalho, você entende? Então, a mim tá tipo aquele é mulher, a mundo falou, se é homem, se é homem que lançava no mesmo dia, tipo, por exemplo, até Dynamo, se Dynamo que lança aquela música no mesmo dia que George lança de ser, certo, boca tá Dynamo ali tá fazer aquele vídeo ali, você entende? Mas é aquela coisa de mulher, mulher que tá fica tá criando esse monte de polêmica, você entende? Tá job atenção que as coisas lá, entende? Tá, mas que te importa aquele dia ou aquele data ou aquele alguém, mas aquela coisa de brother ali, brother, amigo bom, não é brother, você tá fazendo aquele, você tá fazendo aquele para boa, você tá fazendo para mim, aquela fez parte da minha luta e sabe que é difícil eu conseguir as minhas coisas e que não é fácil e que todas as vezes que eu lanço uma música é como se eu estou mesmo a parir uma criança, gente. Porque... A menina tem noção. Para uma criança, deixa de paranoia, ué. Deixa de paranoia. Ao que tá lançando música, mostra de para uma criança, para ter noção de que coisa que é para uma criança, de que ele dói. Eu, mim próprio, meu filho, claro, não tenta hoje, né? Minha chora, tu tem filho, mano, consigo, para mãe, não coisa eu. Creio, a mim tá olhando, fala, claro, que oh, ela no mundo, para dia, a mim se a mulher quando ela tá para menino, não, você é outro. É uma coisa, lança música, é música, vou produzir, é o canseiro, que tem que botar chica, botar pão, botar lança na net, já está, para uma criança. Deixa de paranoia, eu presto atenção, nunca sabia se eu tenho filho, mas deixa de falar asneira. Que eu invisto, eu sozinha, neste momento da minha carreira, praticamente, houve muito trabalho por trás dessa música e do videoclipe também. É totalmente normal eu estar chateada. Eu estou chateada porque eu, Jocelyn, faria diferente. Tipo, chateada, mas a mãe viu, você entende? A metade, mas tipo, por exemplo, se música tem 1 milhão de visualização, gosto ali, boca Jocelyn tá, foi aquele vídeo ali, você tá entende? Ou tipo, por exemplo, disse ele nunca sei quanto que são, 200 mil para lá, se disse ele tem 200 mil e Joy tem 100 mil, Jocelyn está tranquilo, você tá entende? Então, me tá tipo uma ali, só para mim aquele coisa que dá naquele Jorge, que também cria aquele coisa, e também ser público para falar que ele é para Job você tá ganha mais atenção para ele, para mim aquele coisa ali também pode bem trazer mais engajamento, tudo é marketing, você tá entende? Pode bem trazer engajamento e alguém vai hoje esse vídeo, entende? Que lá. Sabendo e tendo a consideração da história que houve, do trabalho que a pessoa tem feito, que não é fácil, do dinheiro investido, da minha ambição, da minha expectativa. Ok, já toca, dinheiro investido, entende tudo, alguém sai de ouvir dinheiro, de ouvir de boa, é de ouvir de ser, é dinheiro, é viu, mas assim, a bufla é que vitimismo, é que viu, é que números, é que nada, mas é que lá que você está de ouvir, entende? Para mim, no mundo de música, para mais que eu estou falando, eu, você está fazendo para mim, gosta, você está fazendo para mim, quer fazer, mas no estudo, tudo alguém começa a fazer no fundo para mover dinheiro, você está entendendo? Então, é assunto na via, naquele mundo de artista lá. É dinheru, ka ten otu kuza. Ka bu dexa ningen fla-u pamodi sa ta faze pamodi é gostu, sa intende? Bo ta gosta sin, bo ta faze pamodi bu gosta, ma ta txiga un serta parti ku ta kumesa oja dinheru, so pa dinheru ku ta faze, bu ka ta faze pa más nada. Expectativa acerca da música, que eu tenho a certeza que ele sabe como é que é. Eu faria diferente. Não lançaria nada nesse dia. Ainda por cima, a música e o videoclipe que ele e a Neyna fizeram iam bater de qualquer forma em qualquer outra altura. Mas por que no mesmo dia que eu lancei? A Neyna não tem culpa de nada, gente. Eu falei com ela, a música não é dela, a música é Djodje feat Neyna. Então, ela não tem culpa. Falei com ela, uma pessoa. Sim, falei com ela, mostrei-lhe o meu descontentamento do porquê de eu estar chateada, porque eu acho que isso tinha que ser feito. Abo su mostra Neida bu descontentamento keli pa txiga di entendeu kuze ku sa ta fla nta atxa ma Neida ka sa ta intende nada kuze ke sta nel sta na mundu di artista mundu di artista é kela. Você tem mundo é aquele, é, é que sou mundo, qualquer business, é business, né, brother? Não se tá foi business, não se tá foi brincadeira, não, não se tá trabalho, você entende? Então, a mim que você também pôr meu baixo de aquilo de bom, só para uma bufra, você tá fazer aquele, você tá fazer aquele, não, mim você tá fazer de meu, me cada dia ainda fazer de meu com moral, se quer bufra, eu, que você fiz, não, não falou eu, tá fazer hoje para amanhã saber dessa mais barulho, você entende? É aquele. A Neyna é uma artista que eu gosto, nós não temos problemas nenhuns. Nós damos-nos super bem, quando a gente vê, a gente abraça, a gente conversa, a gente ouve música, a gente fala muita coisa, então eu não tenho problema com ela e eu espero mesmo que ela tenha muito sucesso, porque ela tá no bom caminho e eu só tenho a aplaudir. Eu não sou essa pessoa que vai odiar só por odiar, percebes? Eu não sinto que eu tenho ódio no meu coração, às vezes até tento, mas eu não consigo. Mulher, mulher é tudo igual. Ele fala, não, gosto de que tá hoje, que tá com uma mulher. Eu, se não sabe, não sei, lá nele, não sei, não sei, na semente, ele sente aquele um gozinho de inveja, você tá entendendo? É inveja, às vezes é inveja, você Mas, é, a mim, tipo, por exemplo, tô falando uma coisa clara, a mim acho que aquele vídeo ali é que é necessário, não pode ter, chega de entender o que que passa, mas a mim tá achando aquele vídeo ali que é necessário, você podia mandar de hoje mensagem na privada, ou chamar, você podia marcar um reunião que para se pôr de papel, mas fixe, você entende? Mas é que para chegar foi aquele, aquele assim já é tá job, mais atenção, você entende? É, que tem hipótese de dizer que boca boa inflama, mas é vitimismo ou é só para morrer, é aquele brother, aquele alguma coisa assim. Não, que tem um, é possível que ele é brother, não se fala na privado, não se conta o job, coisa que passa. Agora, se der na mareada, pode chegar público, pode chegar fala que as coisas ali, você tá entende? É aquela. Eu tenho ódio no meu coração, às vezes até tento, mas eu não consigo. Eu tenho respeito pela minha história, gente. E a minha história já vem de há vários anos. É uma história de muito suor. É uma história que eu lutei muito para continuar a fazer música, porque a música salvou a minha vida. E tudo o que é que eu faço e todo o meu dinheiro investido é real. Ninguém me dá nada, gente. Então é totalmente normal eu estar chateada. Não. Eu até prefiro que o Djodje me dissesse, olha, it's business. Sim, Just, é it's que, business, é que desculpa lá, it's é business. business. É Até aí eu business. dizia, Foi de bom, yeah, não. ok, se é business, é business. It's business. Agora, sabendo que tu tinhas lançado uma música no dia 6, né? Acho que é 6 ou 8, por aí. E uma música que estava prevista para ser lançada em junho, com o clipe, como tá, ia fazer barulho ou agora ou depois. Porque no mesmo dia que a Jocelyn tá a lançar uma música com o Dynamo. Dois artistas que saíram da tua editora, bro. Djodje goi runho goi. E chega lança coisa, toma número 1, sim, mas tá. É por isso que está chateado, entende? Aquela coisa ali é para morrer Djodje, lança, ou riba dele, não. É para morrer que você tá conseguindo tomar aquele lugar de primeiro, aquele primeiro, entende? Aquele lugar número 1. Para morrer sempre, nosso turno tá querendo tomar aquele lugar de número 1. Mas se você tá por aí, você tá chateado, você não tem aquele, aquele problema. Dois artistas que tu sabes, tu conheces um bocado a história e sabe que não tem sido nada fácil. Bro, you already got it, man. É isso que eu não... Que tem nada, que tem nada, mo que sinto frenhoso, a boa amizade que tem nada a ver com o trabalho. Trabalho, trabalho, amizade, amizade. Cima tem umas alguém que tá chegando na minha flow. Eu, eu vou, tipo, por exemplo, se você foi um curso, eu, e, a boa nós é amigo, vamos que tá, que tá fazendo aquele preço ali, que tá fazendo aquele preço ali, nananana, mais baixo, você tá entende? Mas então, vamos, se ele é bom amigo, que tá chegando, eu, a boa com bom amigo, se você tá business, aquele curso ali, ou se você tá foi aquele curso ali, ou se você tá foi aquele trabalho ali, já, a boa se você toma 2.000 Nton pamodi ki el ka ta da-u 3, bu sa ta intende? Nton pamodi ki el ka ta da-u más si é bo amigu, bu sa ta intende? Nton é kel mesmu kuza la ki N sa ta fla-u. É business é business, ka ten nada a ver ku amizadi, bu sa ta intende? Estou a entender. Para quê, Georgie? Por que perder um grande, uma amiga, uma pessoa que gosta tanto de ti? Para quê? Eu faria diferente, tendo em conta o brother, Georgie. Ai? Eu faria. Tipo, ami N ka ta intende, N ka sa ta intende-s, N ka sabe kal ki é ses kuza, kal ki é kel-li, kel-la, ma mi N ta atxa ma kel-li, bo ta perde un amiga so pamodi bu lansa un múzika na mésmu dia ki mi N lansa, bu sa ta intende? N ka sabe kuzê ki é ses konversa tanbê pa trás di kâmara, bu sabe? Ma ami N ta atxa ma kel-li sin é vitimismu, é sa ta djobe kuza di pâpia tanbê, bu sa ta intende? Nton, ka mesteba faze kel vídiu li, sima dja N fla nhos más un bês. Diferente, gente. Deixava ele ter o seu momento, fazer o seu lançamento, ter a atenção que merecia, que essa música merece. Porque, como eu disse, não é só questão de dinheiro, gente. I work hard for it. Eu trabalhei muito para essa música, tanto eu como o Dynamo e todo mundo envolvido. Percebes? Graças a Deus a música está a correr bem. Mas não é acerca de só números, gente. It's deeper than music, é mais fundo aí. Houve uma amizade. É uma pessoa que eu respeito. É uma pessoa que eu defendo. É uma pessoa que a hora que me chamasse para alguma coisa que ele precisasse. Mas, ok, só pa lansa kel múzika na kel mésmu dia, el ben kria tudu kel kuza, el ben fika ku, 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 ku raiva, el fla el sta disepsionadu, el ka sta xatiadu, bu sta intende? Ma el sta xatiadu, bu sta intende? Nton, ami N ta fla nhos klaru, kel, kel vídiu li, el ka mistiba fazeba kel vídiu li, no ta fika te li, el sta ta fla sénpri kel mésmu kuza, mi tudu kel ki N intende, N txiga di intende, Jocelyn, el se prubléma pamodi númerus, bu sabe? Pamodi si, si vídiu txigaba na un milhon, George sta na 100 mil gósi li, el staba trankilu, el ka meste nen faze kel vídiu. I kes kuza li tanbê ki ta faze más txeu. N ka sta ta julga mudjeris tanbê, bu ta intende? N ka sta ta sima, mas é mudjer ki ta faze kes kuza li, bu intende? Ki ta vitimiza, ki ta ten kel kel kuza. Pamodi si éra mésmu Dynamo, sértu ki el ka ta ben papiaba kes kuza li, bu ta intende? Si krê el fika na sigundu, má é é abo na mundu di múzika é tipu un konpitison, bu sabe? É tipu un konpitison. Agora pa Jocelyn proveita pa el lansa un bifi na kizomba pa faze sima pregu pregu ku Hélio Batalha pa el lansa-l un bifi na kizomba pam pam bu ta da oxi me oji me bu ta pega un milhon di viu faze rápidu bu lansa na kizomba bifi ta manda Jorge bo na kizomba é sima dja N fla-u.